Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík, 2 mac, 2022. Onorare Rohingya báiyain ókkol, eromot aiccí, bekkúne, bekkúnolla dua goríbolla bóli. Ehón así Sofa Marwar mazé. Toi hás gorí beggún báiyaindólla beci dua goijjí. Ya Allah, hás gorí añárar foila sáator mazé añárar koumolla zará decólla ham gorér, taráre hefazot goris. Ya Rab, Allah, añárar amir sáfore hefazot goris, Allah. Allah, zedún báiyainde añárar decólla ham gorér, zongolor bútore thaim haçar, tará beggúnore hefazot goris, Allah, kúlus niyote ham goríbolla toufik dis. Ya Rab, Allah, hái, Allah, añára beggún zedún mumin báiyain ókkol duniyaittú giyé de asé, bekkúnor gunáre maf gorí dis, Allah. Allah, duniyar mazé zará asé, tará beggúnore sóiyi din mozin solibálla toufik dis. Allah, sóiyi koumor ham goríbolla toufik dis. Allah, zará niki goríbo goríbo hoi entezarot táikke, taráre jozbat foida gorí dis, Allah. Ya Rabbal Alamin. Ya Rab, Allah, hás gorí añár maa babar gunáre maf gorí dis, Allah. Allah, zedún mumin báiyain ókkol duniyar mazé, duniyaittú bái boin ókkol guzori giyé, tará beggúnor gunáre maf gorí dis. Ya Allah, tará beggúnor gunáre maf gorí diyo. لا إله إلا الله وحده لا شريك Hé Allah, zedún mumin báiyain ókkol duniyaittú giyói, bái boin ókkol, tará beggúnor gunáre maf gorí dis, Allah. Allah, tarár dol gorí añár maa babar gunáre yó maf gorí dis. Ya Allah, zani goijjé, no zani goijjé, beggún gunáre maf gorí dis, Allah. Ya Allah, duniya yiánor mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asé, beggúnore, añárar to ekkán woton nái, añárar wotonollai, añárar decóllai, añára ekkán woton faibollai, ham goríbollai, beggúnore Allah jozbat foida gorí dis. Amin. Hás gorí añárar ehón ehón zará niki Rohingya thaimor mazé ham gorédde asé, Allah, taráre beggúnore sóiyi goríyore kúlus niyote ham goríbollai dil foida gorí dis. Ya Allah, tarár dilor mazé bidicá honó ekkán kessú táile taráre saf gorí dis, Allah. Ya Allah, tui Rahmanir Rahim. Ya Allah, tui Rahmanir Rahim, tui beci faros. Zedún báiyain ókkol fura bútore zongolor mazé añárálla bóli thaim haçar, Allah, añára bekkúnore, bekkúnore jozbatore foida gorí dis. Bekkúnore sóiyi, sóiyi Allah, din mozin añárar koumolla ham goríbolla toufik dis, taráre hefazot goris, Allah. Ya Allah, zongolor bútore tará koumollai, decóllai, añárar to ekkán woton nái de Allah, wotonolla bóli óre koumor, wotonolla bóli óre nizor zatilla, nizor imanor pawarolla, Allah, ekkán wotonolla bóli óre bekkúne mehénnot gorér. Taráre mokdumor kaferottú hefazot goris, Allah. Yián óiye de Marwar matát zaidde. Allah, taráre kafer ókkolottú hefazot goris, Allah. Ó Allah, tarár dilor mazé honó ekkán dor tákile dor hátái felais, Allah. Ó Allah, taráre jozbat loiyóre kafer loi mukabela goríbolla toufik dis, Allah. Ya Rabbul Alamin, zará niki aró zaibolla monor mazé raikké, Allah, taráre zaibolla toufik dis. Zará aró kafer loi mukabela goríbolla zaibolla bóli sar, taráre aró toufik dis, Allah, zai faribólla bóli óre. Ó Allah, hás gorí añárar Zibá cér, ya Allah, tui añárálla bóli cér banai di beçaiyós. Tui ibáre hefazot goris Allah. Ya Rob, ya Allah, añárar amir sábore hefazot goris Allah. Ya Rahmanur Rahim, beggún báiyaindóre, beggún koum asé, zedún decóitta asé, beggúnore ekattha óiyore ham goríbolla bóli toufik dis Allah. Ya Allah, hás gorí zará duniyaittú cóhid ói giyé, furai giyé de asé, tarár gunáre maf gorí dis Allah. Ó Allah, éilla añár maa babar gunáre maf gorí dis Allah. Ya Allah, zani goijjé, no zani goijjé, añár maa baba duniyaittú, ya Allah, furai giyói, roi giyói. Ya Rabbal Alamin, añár maa babar gunáre maf gorí dis Allah. Ya Rahmanur Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السكرات. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لوالدي، اللهم اغفر لوالدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain ókkol, bekkúne dua goríba, hás gorí añár maa baballai, onora zará niki añár maallai dua goijjó de báiyain ókkol asó, zará fúinno, zará dua goijjó, onorár maa bafore, onorár fute ziyore, onorár bái beradorore yó Allar mazé ajor azim douk. Allar mazé bekkúnor guná hátaré maf gorí douk. Zará añár hañsé risala diyó, comment goijjó, añár hañsé añáre, añár maallá dua goijjó, tuáñra beggúnore, beggúnor maa bafore Allar mazé sóiyi bekkúnore bodola douk. Allar mazé bekkúnor maa bafore hefazot rakók. Zará duniyaittú furai giyé, ítarare sóiyi sóiyi, duniyaittú furai giyé de ítarare sóiyi sóiyi, ítarar gunáre maf gorí douk, ítarare hobor azab, ítarar hobor azabore maf gorí douk, ítarar hoborore Jannatul Ferdous banai douk, ítarare Jannatul Ferdousor mazé Ferdous ata formok. Amin ya Rabbal Alamin. Ó báiyain ókkol, bekkúne dua goijjó, incállah. Allaye zodi rahmot gore, zedde gile bekkúnor loiyore rabeta rakiyum. Allar mazé bekkún asmani zobini gozobotti bekkún báiyaindóre hefazot rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.